Aap. Tassa. Tullinnguuttut unammisussaapput nukappissat. Ippassaq unamminerit eqqarsaatigalugit GSS SAK-mut målinik 18-inik ajugaanikuuvoq, tassa 41-23. Taavalu ukua iligiit Nuuk Nuummut ajorsarnikuupput målinik arfineq-pingasunik 28-36. Tassa unamminerit arfinilissaat ingerlanneqassaaq taakku unammineranni. Tassalu imaluunniit SAK-kormiuniliaas. GSS-imi unammisussaapput nummer 1, Henrik Hansen, nummer 2, Ulloriaq Møller, nummer 3, Miki Lynge, nummer 4, Qillaq L. Rosing, nummer 5, Pavia Lynge, nummer 6, Akibal Lennert, nummer 7, Sten K. Møller, nummer 8, Maligiaq L. Rosing, nummer 9, Marius Rosing Setsen, nummer 10, Kalle Fleischer, nummer 11, Ujarneq Tobiassen, nummer 14, Lars Jeremiassen, nummer 17, Malu Mathiassen. GSS-imi sungiusaasuuvoq Jens Rosing Setsen, ikiortigalugu Knud Hegelund. Taavalu iligiit arsartorissavaat nummer 1, Ian Kreutzmann, nummer 2, Sebastian Kleist, nummer 3, Joe Mikiki, nummer 4, Ilannguaq A. Jensen, nummer 10, Inuk Berthelsen, nummer 11, William Sigurdsen, nummer 14, Kai Peter Pommerstedt, nummer 15, Malik Skifte, nummer 16, Norsaq Kortsen, nummer 17, Vitalius Lennert, nummer 18, Jesse Setsen, nummer 20, Anguteeraq Heinrich. Iligiinni sungiusaasuuvoq Angutimmarik Kreutzmann, ikiortigalugu Aqqalu Sandgreen. Tassalu taakkunani unammineq qanoq inissikkumaarnersoq aamma sanganassaaq. Ippassaq unammisuni tassa iligiinni unammeqataasoq Vitalius Lennert aamma GSS-imi unammeqataasoq Maligiaq L. Rosing tamarmik quleraarsimapput. Titsinerpaallutik. Taavalu uani unamminermi dommeriusussaapput Inuk Petersen aamma Albrecht Løbert Laursen. Angutit nukappissat eqqarsaatigalugit tassa imatut ippassaq unamminerit naammassereernerini imatut inissisimaallarput, etsiugallarput, GSS nummer tojugallarlutik Nuuk, taavalu treugallarput Iligiit, fireagallarlutik SAK. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap, aana Iligiinni peqataasoq nummer 20, Anguteeraq Heinrich, inuuissiortoq maannakkut unammisussanit inuuissiortoorfigineqarpoq. Aamma inuttaa ilaqutaalu ilanngullugit pilluaqquagut. Aamma inuttaanut immikkuullarilaarunarpoq inuuissiorluni, unammilerluni inuuissiortoorfigineqarluni. Aap. Nummer 20, Anuuteeraq Heinrich, inuuissiortoq. Unamminerup aallartinngilaata. Inuuissiortoorfigineqarpoq. Ajutoornavippoq aamma unammeqatissaminit. Inuuissiortoorfigineqarmat. Tassa unammisartut, imaluunniit unammeqataasut ilaatigut ilisarnartortaqarput, ilai qangaanerulaaq meeraanerugallaramik Bjørnekuppimut qeqqani Sisimiut Maniitsoq Nuuk Bjørnekup ingerlanneqarnerani peqataasarsimasut maannakkut inuusuttuaranngorlutik. Inuusuttut naangajuullerna peqataasut takussaapput. Aammalu ilai qanga assammik arsartartuusimasut qitornaat. Ilai angusisakujuttut, arnisakujuttut peqataatitserput. GSS-imi peqataasuni nummer 6, Akibal Lennert, tassa nunanut allanut unammisartunut aamma kingullermik peqataasunut ilaavoq. Akibali maani Sisimiuni peroriartorpoq, aamma SAK-mi timersornermi aallartittut nitangivaat. Maani timersortarfimmi aamma nukappiaraluutaanikuuvoq. Angerlarsimaffimmi aappaatupajaaq timersortarfik manna timersornermik ingerlatsinermini tusarnikuugami. Maannakkut kisianni inersimasunngorluni illoqarfimmi allamiilerami. Aap, GSS nummer 7, Sten K. Møller. Isertitseriakkani iluatsillugu GSS siuartippaa ataaseqartillugu. Maannakkut Iligiit periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatsipput. Aap, Iligiit iluatsinngitsooraat, maannakkut GSS saassusseriasaarpoq. Nummer 6, Akibal Lennert. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni GSS marloraarpoq. Iligiit periarfissarsiorput. Nummer 4. Assersorneqarmat. Iligiit. Nummer 16. Iligiinni stregimiittoq, tassa aamma nunatsinni nalunngilluinnakkatta timersornikkut ingerlatsisup Anders Kortsenikkut ernerat. Angusilavataartoq Norsaq Kortsen. Iligiinni peqataavoq. Angusisak Crow. Norsaq Kortsen isertitseriaraluarpoq, assersorneqarmalli maannakkut Iligiit periarfissarsioqqilerput. Nummer 17, Vitalius Lennert, isertitseriaraluarpoq, kisiannili iluatsinngilaalaarlugu stolpi. Maannakkut GSS isertitseriarnissaminut periarfissarsiorput. Aammalumi iluatsippaat nummer 6, Akibal Lennert isertitseriarami, isertiami aappassaa iluatsippaa, taamaalilluni GSS 3-0-imik siuarpoq. Minutsit pingasut unammineq ingerlareersoq. Aap, Vitalius Lennertip. Stregimiittumut. Yes, Jesse Sachsenimut tunniussaa isertitseriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Taavalu GSS maannakkut periarfissarsiorlutik aallartitsipput. Isertinneqarsimavoq Kaali Fleischer. GSS. Aammalumi. Aammalu isertitseriarnertik GSS-ermiut iluatsippaat nummer 8, Maligiaq L. Rosing. Isertitani siulleq isertikkaalu GSS sisamaraarput. Ligiit nummer 10, Inuk Perelsen, isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. GSS nummer 8, Maligiaq L. Rosing, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami aappassaa isertikkaalu GSS tallimaraarput, Iligiit suli isertitaqanngitsut. GSS-ermiuni nummer 10, Kaali Fleischer, isertinneqarsimasoq, tassa aamma nunatsinni timersornikkut ingerlatsisut Jonas Fleischerip ernera. Maannakkut GSS saassussivoq. Nummer 8, Maligiaq L. Rosing, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaa isertikkaalu GSS arfinileraarpoq. Iligiit suli isertitaqanngitsut. Iligiinni isertinneqarsimavoq nummer 14, Kai Peter Pommerstedt, aamma taanna maani Sisimiuninngaanneerpoq. Maani hallimi aamma mikineruallaramili hallimiittuartartut ilagivaat. Aap, Kai Peter Pommerstedt. Saassussinermi iluatsinngitsoormat ingerlateqqippaat Iligiit. Periarfissarsiornertik aammalu stregimiittoq nummer 15, Malik Skifte, aamma maanngaanneersoq. Tunigaluarpaa. Mianersoqqussummik tunineqarpoq GSS-iminngaanneersoq nummer 10, Kaali Fleischer. Iligiit saassussinertik iluatsinngitsooraallu. GSS saassusseriasaarpoq nummer 6, Aki Palle Lennert. Iserteriakkani isertippaa, pingajussaannik isertitsilluni. GSS arfineq-marloraartoq, Iligiit suli isertitaqanngitsut. Team timeout GSS-imut. Taava ukua unammisut tassa unamminerit naammasseriarpat arfineq-marlunut tullinnguukkumaarput. Niussat GSS aamma Iligiit. Erniinnannguaq Iliginnit team timeout. Piffissaasoq naammasseriarpat. Unammineq aallarteqqissavaat aammalumi dommeri maannakkut siggarpoq. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput. GSS arfineq-marluarluni siuaqqavoq, Iligiit suli isertitaqanngitsut. Maannakkullu aamma tunniunnerliorneqarpoq. Nummer 10, Inuk Berthelsen. Iligiinninngaanneersoq. Arsaq iluatsinngitsoormagu GSS maannakkut saassussivoq. Aap, tassalu nummer 7, Sten K. Møller. Isertitsivoq, isertitami aappassaa, taamaalilluni GSS arfineq-pingasoraarput, Iligiit suli isertitaqaratik maannakkut periarfissarsiulersut. Aap, Iligiit iluatsinngitsoorpaat aamma tunniutaraluani. Nummer 11, William Sigurdsenip. Tunniutaraluani iluatsinngitsooraa, GSS maannakkut saassussilluni aallartippoq. Aki Paalip nummer 17, Milu Mathiassen, stregimiittoq tuneriasaarpaa aammalu iserteriakkani iluatsillugu taamaalilluni Milup isertitaa siulleq. GSS qulingiluarartoq. Nummer 10, Iligiinni aamma iluatsinngitsoorpaa arsaq Inuk Berthelsenip. Illuatungaanilu GSS-ermiut saassussinertik iluatsinngikkaat. Iligiit saassussipput, nummer 10, Inuk Berthelsen, isertitseriaraluarpoq, kisiannili assersuisunit iluatsinneqarsimagunarmat. GSS saassusseriasaarpoq. Nummer 6, Akipal Lennert, isertitami sisamassaat isertikkaalu GSS quleraarpoq. Iligiit suli isertitaqanngitsut. Nuuk imaluunniit GSS saassusseriasaarpoq nummer 7, Sten K. Møller, iserteriakkani iluatsikkaalu, isertitami pingajussaa isertippaa. Taamaalilluni GSS aqqanileraarpoq. Minutsit qulit ingerlareersut 11-0 GSS-imut. Iligiinni saassussinertik iluatsinngitsooqattaaramikku, taamaattumik isertitsiniarnertik ajornartorsiutigilaarpaat, aatsaaginnarlu Norsaq isertitseriaraluarpoq, kisiannili GSS-ermiut målimiittuat annaallugu maannakkut GSS periarfissarsiorluni ingerlatsivoq. Aap, GSS-ermiut saassussinertik iluatsippaat, taamaalilluni nummer 17, Milu Mathiassen, isertitami aappassaa isertikkaalu, GSS 12-0-imik siuarpoq. Iligiinni isertinneqarpoq Angutseeraq nummer 20, Angutseeraq Heinrich, maannakkut stregimut inissinneqarluni. Iligiit saassussiniarnertik ingerlappaat. Aammali skiftip aamma tunniunniarluarpaa, taamaalilluni GSS-ip arsaq tigoriasaarpaa. Taamaalilluni nummer 8, Maligiaq L. Rosing, isertitsivoq, isertitami sisamassaat GSS 13-eraarpoq. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Malik skifte. Kai Peter Lyberth. Ja, Kai Peter Lyberth, Elias. Kai Peter Brommerstedt. Aamma Kai Peter Brommerstedtip iluatsinngitsoorlugu tunniunniarluarpaa. Taamaalillunilu nummer 10, Kaali Fleischer, GSS, arsaq tigoriasaarlugu saassussilluni. Iserteriakkani iluatsippaa. Isertitami siulleq isertillugu. Aammalu Akuleriit saassussinertik iluatsinnagu. GSS arsaq tigoriasaarlugu nummer 7, Sten Kåre Møller, isertitami sisamassaat isertikkaalu GSS 15-eraarpoq. Akuleriit suli isertitaqanngitsut. Ila. Norsaq. Soorlu tassa Annassi periaraagami. Anusiak Crow. GSS maannakkut saassusseriasaarpoq nummer 17, Miilu Mathiassen. Iserteriakkani isertippaa pingajussaanillu isertitsilluni, taamaalilluni GSS 16-eraarpoq. Nummer 11, William Sigurdsen, iliginni isertitseriaraluarpoq kisiannili målit saneqqutiinnarlugit. GSS saassussinerminni nummer 10, Kaali Fleischer, isertitsivoq, isertitami aappassaa isertikkaalu GSS 17-eraarpoq. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 10, tassalu Inuk Berthelsen, iserteriakkani iluatsikkaalu Akuleriit ataaseraarput, GSS 17-eraaqqasoq. Unamminerup immikkoortuata siulliata minutsit 15 ingerlareersullu aammalu maannakkut nummer 8, Maligiaq L. Rosing, GSS, iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni isertitami tallimassaat isertikkaalu GSS 1-imik siuarpoq. Nummer 16, Norsaq Kortsen, isertitseriaraluarpoq. Maannakkut Akuleriit periarfissarsiorput. Nummer 10, Inuk Berthelsen, sassarneqarmat. Akuleriit periarfissarsiornertik ingerlateqqippaat. Aammalu iluatsinngitsooraalu nummer 3, Mikki Lynge. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami siulleq isertikkaalu GSS 19-eraarpoq. Aammalu Iligiit iluatsinngitsooraat GSS arsaatsimorisaarlugu iserteriarakkani iluatsippaa nummer 7, Sten K. Møller, isertitami tallimassaa isertillugu, taamaalilluni GSS 20-1-imik siuartillugu. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput. Norsaq Kortsen angusiaallagalu. Iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni isertitani siulleq isertikkaalu. Iligiit marloraarput. GSS 20-raaqqasoq. Maannakkut periarfissarsiortut. Kaali Fleischer. Qeqqaniitippaat. Unnuaasutut. Iluatsinngitsoorpaa. Pavia Lyngep. Tunniunniakkani. Maannakkullu Iligiit periarfissarsiorlutik saassussipput. Iligiit suli ingerlatsipput. Aap, taavalu. Iligiit straffertussanngorput, mianersoqqussummillu nittaavigineqarpoq nummer 17-i, Milo Mathiassen, GSS. Nummer 16, Norsaq Kortsen, isertitserialerpoq straffemik. Aammalumi iserteriakkani iluatsillugu, taamaalilluni isertitami aappassaa isertikkaalu. Iligiit pingasoraarput, GSS suli 20-raaqqasoq. Maannakkut GSS-ermiut periarfissarsiorlutik ingerlatsilerput. Iligiit saassusseriasaarput, nummer 17, Vitalius Lennert. Iserteriakkani iluatsippaa, isertitani siulleq isertikkaalu. Iligiit sisamaraarput, GSS suli 20-raarluni siuarsimasoq. Unamminerup immikkoortuata aap siulliani. Minutsit 20 missaat maannakkut ingerlasimalerput. GSS. Akipal Lennert iserteriakkani iluatsippaa, isertitamilu tallimassaa isertikkaalu. GSS 21-raarpoq. Iligiit sisamaraartut. Aammalu Iligiit nummer 4, Ilannguaq A. Jensenip tunniunnerliortoorlugu GSS-imiut nummer Nummer 5-iunnguatsiarpoq, isertitseriasaarpoq aatsaannguaq GSS-ermiuni. Taamaalilluni 22-raartillugit. Iligiit aamma iluatsitsinerlioqattaaginnarput. Nummer 5. Nummer 5. Tassa Pavia Lynge isertitserialersoq. Ungasiatigut asserneqarmat. Minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 10, Inuk Berthelsen, Iligiit. GSS-ermiut taanna 23-raarput. Iligiinni nummer 4, Ilannguaq A. Jensen isertitseriaraluarpoq, GSS-imik målimiittuata ajornartorsiutiginnagu naakka utersaartorli. Iluatsinngitsooraat maannakkut GSS saassusseriasaarpoq nummer 8. Maligiaq L. Rosing isertitsimmat. Isertitami arfinilissaat isertikkaalu. GSS 24-raarpoq. Nigiit maannakkut periarfissarsiorput. Norsaq Kortsen isertitseriaraluarpoq. Kisiannili iluatsinnagu. Aamma GSS-ermiut saassussigaluarput kisianni aamma iluatsinngilaat illuatungaani massakkut. Nigiit periarfissarsiorlutik aallartipput. Iluatsinngilaat GSS periarfissarsiorluni aallartippoq. Aammalu iluatsingajaappat. Iligiit arfiniliunerat iluatsillugu. Imaluunniit tallimaannaanerat iluatsillugu. GSS-ermiut isertitsipput. Maligiaq L. Rosing isertitami arfineq-aappassaa isertikkaalu. Måli GSS-ermiut 25-eraarput. Iligiit saassussinertik iluatsinngikkaat GSS-ermiuni. Nummer 6, Archibald isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandip annaakkaalu arsaq animmat. GSS-ermiut ingerlatseqqilerput. Kaali Fleischer maannakkut qeqqani aqutsisorivaat. Nummer 5, Pavia Lynge, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaat isertikkaalu, GSS-ermiut 26-eraarput, Iligiit siumaraartut. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 5, Pavia Lynge, GSS. Iligiit saassussinngaarnermini iluatsinngikkaat GSS saassusseriasaarpoq. Nummer 6, Archibald Lennert, isertitami arfinilissaa isertikkaalu GSS 27-eraarpoq. Iligiit periarfissarsiorput nummer 10 iluatsitsingajavilluinnarpoq Inuk Berthelsen. Illuatungaani GSS-ermiut saassussipput. Archibald iluatsikkaanngikkalu. Nummer 11 isertinneqarsimasoq Ujarneq Tobiassen isertitseriaraluarpoq aamma iluatsinnagu. GSS-ermiut aamma isertitseriartikkaluarput iluatsinngikkalu illuatungaani Iligiit nummer 10 Inuk Berthelsen iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami aappassaa isertikkaalu Iligiit tallimaraarput, GSS-ermiut 27-eqasut. Minutsit tallimaajunnaarput immikkoortup siulliup naammassinissaanut, 27-5 GSS-imut. GSS-ermiut saassussinertik iluatsippaat. Nummer 10, Kaali Fleischer, isertitami pingajussaa isertippaa, taamaalilluni GSS 28-eraarpoq. Maannakkullu Iligiit periarfissarsiulerput. Minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 11, Ujarneq Tobiassen, GSS. Iligiit periarfissarsiorput. Aap, tassalumi aamma iluatsippaa nummer 16, Norsaq Kortsen. Aatsaaginnaq GSS-iminngaanniit aamma anisitsisoqarpoq, normua takunngitsoorpakka. Taamaakkaluartoq GSS-ermiut saassussinertik iluatsippaat, nummer 5, Pavia Lynge, iserteriakkani isertimmagu, isertitamilu sisamassaat isertillugu. Iligiit nummer 4, Ilannguaq A. Jensen, iserteriakkani iluatsippaa. Isertitami siulleq. Iligiit arfineq-marloqarput. GSS 29-aaqqasut. GSS-ermiut maannakkut sisamaannaapput. Kaali Fleischer periarfissarsiorpoq. Pavia Lynge iserteriaraluarpaa kisiannili målmandip Ian Kreutzmannip annaappaa, aammalu illuatungaani nummer 17, Vitalius Lennert, isertitseriaraluarpoq kisiannili målit uniorlugit. GSS-ermiut maannakkut tallimaanngorput, GSS-ermiut tamakkerput. Maannakkut periarfissarsiorlutik. Nummer 5, Pavia Lynge, isertitseriaraluarpoq. Kisiannili målmandi annaallugu. Maannakkut Iligiit periarfissarsiorput, kisiannili Pavia Lyngep assersormatik arsaq ingerlateqqippaat. Minutsi ataasiinnarpoq unamminerup immikkoortuata siulleq naammassinissaanut. Maannakkut GSS saassusseriasaarpoq. Nummer 3, Mikki Lynge, isertitami aappassaa isertikkaalu. GSS 30-raarpoq. 30 sekund. Unamminerup naammassinissaa minutsit 20-unnaarput, minutsit 20, minutsit, sekundit 20-unnaarput. GSS maannakkut saassussivoq. Akipaal isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandip annaappaa. Aap, unamminerup immikkoortuata siulleq naammassivoq. GSS 30-raaqqavoq. Iligiit arfineq-marloqaqqasut. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass!